White cap, ayo lokeng. Tidak boleh, ayo lokeng. Bubagra Kim. Tipra Mothani Kim. Oro Kamting IDC village ni part Belphang Oroni 11Nukhung ni 38 voters ini jorawo Tipra Mothana hamjagoi Tipra Mothani naharmung wansukmung Tipra Motha Greater Tipra Land tuyoi je chobak lai tongmani Tipra sarangna mothangani bagai oro phaioi je 38 voter phai sokpaikha borok phaimani yagulo chini Tipra Motha taibo phan bangkha borok phaimani bagoi phan bangmon misingya borok phaimani yagulo je nahar tongnai phaksalo tongoi je Tipra sarok baithangni manthai constitution সংবিধান tongmani manthai no tuyoi tabu lukuchaba khai tongo chini buagra Pradut Kishore Manikani yak tolma bai amono naharoi tabu buagra chuno je yak tol tongmani chini manthai সংবিধান tongmani mani chung amhai mungsa mani sania যে মানুষ সংবিধান করি অমন সানমানি বিসিংতি খাইয়াই जों দাবিনো মাননা নাংনাই সংবিধাননি 3-4 ধারানি বিসিং আমো তঙ্গো তাই যত লুকুরুং থানিচিনি কবকমুং তাবুকবো যে বড়রক Tipra Mothaও ফাই মানজাক ফাইয়াকো তাওকবো যে বড়রক বিজেপি সিপিএম গণমুক্তি পরিষদ কংগ্রেস তৃণমূল হি তংনাই রক Habedi takurok bukurok Tipra sarok जों पहिला chini tongthai ha thiti khlaina grana mangrana amoni yagulo manmani yagulo kebo jodi na जोंबो गुबुन गुबुन बदल खायनाय खालायमानो गणतान्त्रिक देश लुकुचबा लुकुरंनि अहा Lukurongni hawo kubun kubun party klaimano haifano poila taising samani hahai जों ha narogranai ha narogmani yagulo se bodol ngimano tabuk sini baithangni je manthai sokthai raida klaimai asa जों thamsa baksama tongnai dofano tuidulnai hi phainai chini buagrani logema tangnai bini yaktuk yagra debra yakung yak mokol bukung bokrok jotonon जों phan maronai boy baksa tongmani loge bobai जों bini himmani sichum himmani bising tiklai asukno ang je phainai rokno jotonono chini Tipra Mothao Lamsokha tai yasak